ngasi video ki topic Gino SBI degi Insta account kamai hangdegi habigi part 2 ni hana mamang da smai to screen ma thola khara habdi nangi account details lere duga temporary user id ma tha khara net banking register to yarni habigi duga chin aigi mobile da lakpa temporary user id ni doi hujik video se makha chatha jage aham khoi Google Chrome na changbirani online sbi.com se changbirani duga sigi page da login nambirani duga continue to login to birani sida khoi mobile da sai lakhiba temporary user id do hapirani duga makha password hapiga dawni si password se aina mamang video gi 255 minutes the same kiba password to neba do si hapiga dawni duga khoi makha sida image capture na pirise xycwh si type tar matung de login nambirani si page da haise user id no bom sembiu haibane duga sai khoi phone da lakhi user id di ahan ba login tawba khaki sijina na ba tharak pa temporary user id ne ma duna khoi ano da khoi se sembirani semjirage capital ngata welage duga number ga mix torage duga makha gi check box da check tawbire duga submit tawbirani aduga khoi gi si mathang gi page da password ano bom sembiu haibane nasai khoi na sang khiba password to habdi ene mamang video da sim khiba password to na changai dinga sai adugi password to sijina ba yaroi ano password amom sembiu haibane duga si sembirani password se ai case da small letter ngata hele duga number ga symbol ama ga mix tawjare samjare amuko ju confirm tawbirani hapirani duga kai confirm se nambirani duga matang da yamaru bamna koina semi ba ano user id amasung password se kawroi du bama privacy na shape to mi gadawni do khoi mathangi page da makha da haise profile password sembiu haibane profile password sina kaino haibam tamda khoi profile password sina khoi gi pisa thaduk thajin transaction sanaba balance check to statement loba si mathak ta ehen ba khoi isa gi mobile number semtok nimbugumba dina pisa thana ga mi anawo mi add tawningbugumba di email update tawningbugumba changa do password ne do khoi password sembirani small letter ata ga symbol ng yanare sida su confirm tawbirani dugi khoi makha sida hin question chi sida question ama select tawbirani aha ba select tawjare answer su isana dum pijarani sida su duga ai sense heng kaw dana ba singam yaw dana ba screenshot lawjore to makha da place of birth chi birani duga khoi makha sida country sida select tawbirani India mobile number da hapirani submit nambirani do khoi mathangi page da hai se khoi sida hap ki mobile number do khoi account ki details di jaw mobile number se mana de hai bane si se khoi kachu thoine hen khani wai di have the system error hai dar khoi country code to +91 na India gi na ibse moina 91 ka te iram bagi error ne adu kachu kai de si moina sida la hai dar ko akai ko se leite do makha sida khoi password se successfully set to khrai bane makha process nambirani do si mathangi page da sei kono mulere aigi ss level se lere ai hana lere me ss level je view only ha bani only yeng mu khopa khatani ya du je du transition to khop am ta ya ro si jigi yana ba gidamak to makha digi ss level se upgrade to gi dong ne du ai account se select to jerme du makha gi select ss level sida chambirani du full right transaction je khanbirani du submit to birani adu ga sida khoina se half q register to gi mobile number ro otp man tha khra bani otp du hapirani du confirm to gi dong ne kari gumbo otp du lak ta bata raga de si step se dum skip to biro have the account se ek hang baga update to bungam du yawe duna tung khari matung da kusagi mobile du da sms ma la ani have the nangi account se fadan successfully activate oi khrena adu la matung da amuhane account se login to bira ganda ss level se upgrade to bi dawni adu upgrade kamai to gada ge have video solution la ko da hajamge adu ai hojik si home page ta la matung da ye account se main u fangane account se hojik ta hang ngai rebuni na magi branch khoi sai number branch khan ki du sida update to trip ko have the account se fajana active oi driva aduna show to dawni du hore khoigi isai mobile da successfully activate oi khibigi message to hek lakwa ga khayamung login to yeng matam da si number branch wera mani ko chmai dawna net banking ji register to bi dawni do khoi sida pung te nipan ki matung gani sida khoi account fully activated now na message maka receive tawrisi si matung da account se login to gum changjage du sai khoi ss level ko main upgrade to gadi do hajige tamanona changbirani the user id khoi ni sai singi ba code bising du hapirani password hapirani da makha gi captcha cha hapirani login to birani do khoi sida sai branch update to do se number branch and update to reko ss level upgrade to nobi nokta 11 sa ki matak si account sang birani do request and inquiry se nambirani duga mkha sing de biro duga da gai sida click to bi dawni egi account se mathan da upgrade to khreba ko da mkha da account upgrade to ngai lai train habni duga account se kai upgrade toram da tar ga de ngai to gi process to sama na tor kan da otp confirm tar kan to bi dawni duga khoina hap ki register to gi mobile number da atm ka se thak re habi message u phang bi ni video se madang solution jage video shina miyam kana kitang du phangam ngam jargadi like to biramu duga channel sibu nung sibu share and subscribe to biramu